Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Thumma alhamdulillahilladzi kataba ala nafsihi ar-rahmah wa arsala rasulahu Muhammadan lil anami ar-rahmah. Wassalatu wassalamu ala sahibi syafa'ah Nabi Rahmah Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa anta maulana Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum بالاستقامة إلى قيام الساعة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا الفهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة في عافية يا أرحم الراحمين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. أما بعد، معاشر المسلمين والمسلمات وزمرة المؤمنين مؤمنات حاضرين wal hadirat, para tetamunya Allah, sidang jemaah salat maghrib yang mudah-mudahan senantiasa Allah kurniakan kebaikan dalam kehidupan, senantiasa Allah kalungkan jambangan kasih sayang terbesar daripada Allah Jalla wa'ala. Alhamdulillah, dalam kerumunan lambakan keramaian manusia yang masya Allah berikan kesempatan hidup sampai ke saat ini, ternyata hanya ini yang dipilih oleh Allah, dan itu adalah sesuatu yang istimewa besar. Kerana orang yang mampu datang ke surau masjidnya Allah, ukurannya bukan sihat. Orang yang mampu datang ke surau masjidnya Allah, bukan ketentuannya adalah lapang waktunya, bukan. Kerana kita dipilih oleh Allah. Kalaulah kita tidak dipilih oleh Allah, maka sesihat manapun badan dan fizikal kita, mustahil akan sampai ke surau masjid. Maka pastikan setiap diberikan lembaran hari yang baru oleh Allah, persembahkan syukur kepada Allah. Di antara satu daripada kriteria ciri orang yang tahu bersyukur kepada Allah, iaitulah orang yang senantiasa mampu dan mahu membasahkan bibir dan lisannya untuk puji Allah. Kerana Allah mengungkapkan yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Allah yang mengungkapkan segenap makhluknya Allah yang di langit bertasbih memuji Allah. Maka kalaulah makhluknya Allah yang menghuni langit tahu diri, sedar diri puji Allah, apa tidak malu kita manusia yang Allah campakkan di atas
Manusia dibandingkan dengan makhluknya Allah yang menghuni langit, Masya Allah, kita jauh lebih kecil, kita jauh lebih kerdil. Tapi manusia dalam keadaan kekecilan, kekerdilan itu pun jarang untuk puji Allah, jarang untuk membesarkan Allah, mengagungkan Allah, memuliakan Allah. Bahkan tahukah kita ma'asyarul muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah, bahawa setiap apa yang ada di atas muka bumi Allah, kan sambungan daripada ayat tadi, ma fis samawati wal ard, Allah mengungkapkan seluruh makhluknya Allah yang berada di atas muka bumi ini, baik namanya gunung ganang, bukit bukau, laut-lautan, dedahan, ranting-rantingan, dedaunan, itu semua pada hakikatnya makhluk yang bertasbih kepada Allah, yusabbih. Kalaulah dedaunan, jangankan daun lah, seisi alam sarwa jagat ini, manusia itu kalau nak dibandingkan dengan daun, bahkan seisi alam jagat raya ini, Allah ciptakan manusia itu dalam keadaan sebaik-baik kejadian. Ini siapa yang kata? Allah yang kata. Allah mengungkapkan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kan kalimahnya ahsan, hasan bagus, ahsan paling bagus, kabirun besar, akbar paling besar. Allah memberikan pemaparan makhluk yang bernama manusia itu insan ahsan, ahsan taqwim. Tapi manusia dalam keadaan sebaik-baik, sesempurna kejadian itu pun jarang untuk puji Allah, jarang untuk membesarkan Allah, mengagungkan Allah, memuliakan Allah. Bahkan malam 1000 kali malam, barangkali ada manusia yang hidup jauh daripada ketetapan, jauh daripada tuntunan landasan matlamat sebenarnya. Allah hantarkan kita menginap di atas muka bumi Allah. Maka kita harus faham siapapun kita, daripada mana pun kita datang, apapun asal keturunan bangsa kita, kita tetap datang dari Allah, bersinggah di atas muka bumi Allah. Berapapun ukuran angkanya, ada orang 20 tahun, 30 tahun, 40, 50 tahun, ada yang sudah sampai menjengah 60, 70 tahun, bahkan barangkali ada yang sudah sampai 90, 100 tahun. Berapapun angkanya, setiap manusia itu nanti akan dihantar pulang menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana isyaratnya jelas, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kan kalimahnya dha'iqah dari kata az-zawq, merasakan. Setiap manusia ini akan merasakan saat sakitnya sakaratul maut. Kalaulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad ini tuan-tuan afdalul makhluk. Kalaulah yang afdalul makhluk, manusia yang sebab Rasulullah lah, asbab Rasulullah Allah ciptakan langit dan bumi, itu pun masih sempat merasakan saat sakitnya sakaratul maut. Yang kita ini Masya Allah jauh daripada tuntunannya, jauh daripada amal-amal, masih berantakan. Timbangan menegakkan hidup yang dikejar itu urusan keduniaan. Kalaulah bukan urusan kita untuk mempersiapkan bagaimana menghadapi saat sakaratul maut ini, maka tanyakan kepada diri sendiri, apa yang kita cari dalam hidup ini. Manusia itu berlegar puluhan tahun, sejauh kaki melangkah, kemana-mana dah perginya, kadang-kadang belum jelas apa yang kita cari dalam hidup ini. Saya awali dengan muqaddimah, kerana manusia itu tuan-tuan hidup tergantung bagaimana faham tentang arti hidup dan kehidupan. Kalaulah ada manusia beranggapan hidup sekadar untuk makan, mohon maaf, kesibukannya akan mencari makan. Kalaulah paham manusia itu adalah urusan hidup sekadar untuk melampiaskan nafsu makan, maka kesibukannya diatur daripada pagi membawa ke petang, siang dan malam putar, urusannya mencari makan. Bahkan kalau manusia ini hidup sekadar urusannya mencari makan, mohon maaf, tidak ada bezanya manusia dengan gajah dalam hutan. Bahkan ada kesibukan manusia itu berandai hidup sekadar untuk, mohon maaf, bekerja. Sekadar untuk bekerja, keluar pagi sampai kepada tengah hari, belum pulang lagi petang, malam kadang-kadang belum dijengah lagi, belum balik ke rumah lagi, sekadar untuk urusan bekerja. Kalaulah kesibukan matlamat kehidupan manusia untuk sekadar bekerja, maka tidak ada bezanya manusia dengan kerbau di ladang, lembu di padang, diletakkan tuannya sekadar untuk bekerja. Maka kalau ditanyakan, apakah urusan yang paling mustahil mendasar kita hidup di atas muka bumi Allah ini? Mustahil sekadar untuk makan, mustahil sekadar untuk bekerja. Kerana manusia itu Allah bekalkan dengan kemampuan yang tidak Allah berikan kepada makhluknya Allah yang lain.
Sebab itu tuan-tuan, apa urusan kita di sini? Yang setiap orang sebelum dihantar pulang kepada Allah, inilah yang harus kita cari bekal. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ternyata urusan yang paling mustahak kita di sini, urusan yang cuma takwa. Jangan ada jawaban yang lain, jangan ada alasan yang lain kenapa Allah berikan kesempatan hidup sampai ke saat ini, tuan-tuan. Di saat kita berada di sini, detik ini, jam ini, sudah ada mereka yang dipanggil pulang oleh Allah. Di waktu ini sedang kita meletakkan tetap papan punggung kita mendengarkan baik-baik kalimah yang disampaikan, ada orang yang sudah dipanggil pulang oleh Allah. Boleh jadi ibu dan ayah kita, rakan tawalan kita, sahabat handai kita, orang yang dulu salat satu saat dengan kita. Barangkali dulunya orang itu belajar satu kuliah, satu kumpul dengan kita, berguru pada guru yang sama, mereka sudah lebih awal dipanggil pulang oleh Allah. Bahkan sekarang untuk yuhasab maupun muhasabah, mereka yang lebih awal dipanggil pulang oleh Allah, barangkali pada sisi pandang Allah sudah dicukupkan amal kebaikan hidup di atas dunia. Maka persoalannya, sampai ke saat ini Allah berikan kesempatan hidup, urusannya apa? Barangkali lah tuan-tuan, belum cukup amal kebaikan kita. Maka di antara nikmat terbesarnya Allah yang melekat kepada kita sampai ke saat ini, masih diberikan kesempatan hidup. Ada orang yang hari ini berjuang, ya Allah, menadahkan tangan, ya Allah, minta satu hari lagi. Dan kita hari ini boleh menarik nafasnya, Masya Allah, segalanya sempurna. Mata boleh melihat, tangan sesuai dengan fungsinya, kaki boleh melangkah kemana-mana. Ada orang hari ini, jangankan hidup untuk sebulan, jangankan seminggu, jangankan beberapa hari, kalaulah dapat 1 jam lagi, Masya Allah, menadahkan tangan di hospital. Maka kurang apa dalam hidup ini sehingga kan kita begitu jauh menikmati kehidupan ini, sehingga membawa kita makin jauh tentang urusan matlamat kita dijadikan oleh Allah. Apapun yang kita lakukan, letakkan gagasan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Orang yang genggam kalimah ini, kemanapun kaki melangkah, tidak aku jadikan jin dan manusia. Ini siapa yang kata? Allah yang kata, bukan saya kata. Aku tidak jadikan jin dan manusia. Jin kita tinggalkan, biarkan mereka dengan alam mereka. Al-insan 64 kali Allah sebut dalam Al-Quran. Dari kata nasyan, nisya, lupa. Kenapa manusia itu diambil daripada kosakata al-insan, nasyan, nisya, lupa? Dan tujuan kenapa kita adakan tazkirah, dari kata dzakar yadhkuru dzikran, tazkirah, ulang sebut. Barangkali apa yang saya nak sampaikan tuan-tuan ini sudah 70% bahagian daripada isinya tuan-tuan dah tahu, tapi begitu sifat manusia, harus diulang-ulang semua. Bahkan Quran ada ulama lughah mengatakan Quran itu diambil dari asal katanya dari al-qur'u. Al-qur'u itu sesuatu yang berulangan bunyinya. Kalaulah bunyi itu berulangan daripada suara disebut dengan qiraah. Maka Quran itu adalah akan senantiasa berulang bunyinya, akan senantiasa dibaca. Maka sebab itu satu-satunya bacaan yang tidak akan pernah menghadirkan nilai jemu cuma Quran. Bahkan sampai ke hari ini belum pernah ada orang datang kepada saya, Ustaz, bosan nak baca Fatihah dalam sembahyang. Belum ada. Bahkan kalau Quran itu dibaca dengan hak dan mustahak huruf, dengan tajwid yang bagus, makharijul huruf bagus, akan menimbulkan kelazatan. Kalau selama mana kita membaca Quran sampai ke hari ini tidak berbekas dalam hati untuk belajar daripada Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, yang salah bukan Quran, salah kita yang kurang tahu untuk mengambil manfaat daripada mukjizat terbesarnya Rasulullah SAW. Maka sebab itu tuan-tuan, yang harus kita garis bawahi, manusia itu Allah berikan kesempatan hidup untuk mempersiapkan bekal, dan tidak ada bekal yang sebesar melainkan takwa kepada Allah. Urusan kita cuma takwa. Kalaulah tidak mustahil urusan takwa, mustahil kalimat itu dari segi akal katanya diulang sebut 115 kali dalam Al-Quran. Boleh jadi sampai ke saat ini belum paham kita tentang makna takwa. Bahkan masyhur di lidah dan lisan kita takwa. Bahkan ada tidak sedikit ada orang yang mampu menyebutkan takwa itu waqaya wiqaya. Takwa itu para alim ulama bersilih dalam menggunakan baris perkataan, tetapi menjurus kepada maksud yang sama. Kalau bawa balik yang ini pun tak apa dah hari ini tuan-tuan. Taqwa al-amalu bi ta'atillah. Melakukan sesuatu amal, perbuatan dasarnya untuk taat kepada Allah. Kenapa ke masjid?
maghrib ila isya di sini. Bahkan ada orang, kalau saya datang lagi sekali, mungkin wajah-wajah ini yang saya akan tatap. Ada orang yang mampu istiqamah, bukan kerana keturunannya begitu, bukan kerana bakanya begitu. Istiqamah itu dari istaqamah. Kalau ada awalan itu ada dorongan yang besar. Qamah mendirikan. Maka kalau ada orang mampu istiqamah ke masjid kerana ada dorongan yang besar untuk mengulang-ulang perbuatan itu disebutkan istiqamah. Al-amalu bi ta'atillah, melakukan sesuatu amal dasarnya untuk taat kepada Allah. Kenapa ke masjid? Taat kepada Allah. Kenapa baca Quran? Taat kepada Allah. Jangan ada jawapan yang lain. Kalau kita memberikan jawapan kenapa ke masjid, Ustaz sementara menunggu waktu masaknya nasi di rumah, ke masjid dulu. Oh, jangan begitu. Kalaulah orang yang jauh daripada pedoman Al-Quran, jauh daripada sunnahnya baginda Nabi SAW, barangkali begitu jawapan. Kita kan orang yang berada dalam medan majelisnya ilmu. Kita letakkan keyakinan apapun perbuatan kehidupan seharian kita adalah bermatlamat untuk mendapatkan perbuatan itu diridhai oleh Allah, yang disukai oleh Allah, penilaian kita Allah. Kalaulah sampai ke hari ini kita meletakkan penilaian kita makhluk, penat dalam hidup ini tuan-tuan. Tidak sedikit kepenatan manusia itu kalaulah matlamat hidup untuk makhluk. Kerana sebagus mana pun kita tuan-tuan, kita tidak akan pernah terlepas daripada dibenci oleh manusia. Rumusnya begini tuan-tuan, Nabi SAW, Nabi itu makhluk terbaiknya Allah. Nabi itu asbab Allah ciptakan langit dan bumi. Itu pun ada setiap orang yang setiap hari Yahudi ingin membunuhnya Rasulullah, padahal sebagus-bagus makhluk itu. Maka kalau kita mengharapkan Ustaz, saya ni ramai Allah benci, itu menjadi hal yang biasa. Kalau kita tak nak hidup ini jauh daripada cacian, makian, sangkaan daripada manusia, maka saya jawab mudah, cari dunia yang lain, bukan di sini. Selangkah kita berjalan di atas dunia ini, dunia itu makanul imtihan. Kita diuji oleh Allah. Tidak ada seorang manusia pun yang bebas daripada dibenci oleh manusia. Tidak ada. Wa imam para nabi, para rasul jumlahnya 124.000 orang. Nabi yang Allah utuskan 124.000 orang nabi, daripada jumlah itu 313 orang rasul. Setiap hari ada cubaan dibunuhnya para nabi, para rasul. Pada hari itu manusia yang bersifat dengan maksud. Maka kalau sejenak kita berfikir kita itu Masya Allah, mulut sampai ke hari ini yang dituturkan itu adalah kalimah-kalimah dusta, maka wajar kalau dibenci orang. Perbuatan kita kalaulah daripada sisi pandang yang lain itu disukai oleh orang, bahkan kita tidak akan mampu menjauhkan diri daripada tetap akan dibenci orang. Begitu rumus kehidupan, yang baik akan dibenci yang buruk akan mendapat tentangan yang baik. Rumus kehidupan begitu. Sebab itu matlamat yang kita lakukan bukan perkiraan kita itu makhluk. Dan ini disebutkan oleh dalam ilmu tasawuf, tazkiyatun nafs. Manusia itu kalaulah yang menjadi matlamat kehidupannya makhluk, untuk kelihatan unggul depan makhluk, maka bersiaplah untuk penat. Tidak sedikit ukuran manusia itu terukur sejauh mana dia menilai dengan dirinya orang lain. Dan dalam apa hal sekalipun. Urusan rezeki tuan-tuan, dia membandingkan rezekinya dengan rezeki orang lain. Penat dalam hidup ini kalau kita membandingkan diri kita dengan orang lain. Sebab itu tuan-tuan, kalau saya tanyakan, kehebatan manusia itu, keunggulan manusia itu, martabat, kualiti manusia itu terukur dari sudut apa? Ini ramai orang yang salah paham. Lalu mereka meletakkan ukuran kehebatan manusia itu terukur dari sudut kekayaan. Kalaulah hebatnya manusia, kalaulah unggulnya manusia terukur dari sudut kekayaan, maka yang paling hebat itu Qarun. Tuan-tuan kenal Qarun? Halo? Tuan-tuan ini tengok apa ni tuan-tuan? Berkelip dah tuan-tuan, tak ada masalah berkelip. Daripada saya pun seriam tengok. Halo, tuan-tuan kenal Qarun? Masya Allah, banyak-banyak tempat saya berceramah di sini ada yang kenal Qarun. Tapi masih bagus lah tuan-tuan ya. Pernah satu saat saya berceramah ada yang kenal Fir'aun. Kenal Fir'aun? Kenal. Tuan-tuan, Qarun itu Masya Allah, kita belajar sedikit tentang sejarah. Sejarah itu dari kata syajarun, pokok. Orang yang belajar tentang sejarah itu mengembalikan dirinya kepada pokok kehidupan. Barangkali itulah rumus kenapa mak kilau itu sampai ratusan juta untung. Kerana apabila manusia dikembalikan kepada sejarah, ada ketertarikan. Sebab itu seperempat isinya Al-Quran tentang sejarah. Kita harus belajar sejarah, kerana sejarah itu akan mengembalikan kita jati diri pokok kehidupan. Qarun itu tuan-tuan, kalau kita belajar, ini
ini bukan untuk menimbulkan kekaguman, untuk kita belajar. Qarun itu asalnya abid, hidup sezaman dengan Nabi Musa, sezaman dengan Nabi Harun alaihi salatu wassalam. Qarun itu ada ulama, ada riwayat yang sampai kepada kita di antara ulamanya Bani Israel. Qarun itu abid yang tekun kuat ibadah. Bahkan ada hobi Qarun itu. Qarun itu lulus bila diuji dengan susah, tapi bila mana diuji dengan senang. Sebab itu rumus tuan-tuan, bila mana Allah berikan susah, itu bukan bermakna secara otomatik Allah berikan keburukan. Belum tentu. Qarun itu hobinya, bila mana diuji dengan susah, itu manusia yang paling pantang melihat ada orang susah. Qarun itu. Padahal di zamannya dialah yang paling fakir. Bahkan ada riwayat yang mengatakan Qarun itu ada bau-bau bacaan dengan Nabi Musa. Itu hidup sezaman dengan Firaun. Qarun itu yang paling pantang melihat orang susah, sampai pakaiannya compang-camping, apa yang ada pasti diberikan ketika mana dia susah. Begitu tidak mampu melihat orang susah, maka Qarun mendatangi Nabi Allah Musa alaihi salatu wasallam. Ya Nabi Allah Musa, engkau kan Nabi, mintalah kepada Allah, berikan aku kekayaan. Berikan aku kekayaan, nescaya akan aku lenyapkan kefakiran, kemiskinan di bumi Mesir. Itu asalnya niatnya Qarun. Bila mana Allah uji dengan susah, tidak boleh melihat orang susah, padahal dia yang paling susah. Lalu Nabi Allah Musa alaihi salatu wasallam berdoa kepada Allah, maka Allah berikan kekayaan kepada Qarun. Asal hobinya bantu orang, bila mana diberikan kekayaan oleh Allah, sombong. Sehingga kan dulu hobinya bantu orang, bila diberikan kekayaan oleh Allah, beralih hobinya pergi ke pasar-pasar, pekan-pekan, kota-kota. Apa yang dilakukan oleh Qarun? Akulah Qarun, orang kaya. Kayaku ini bukan, tidak ada urusan dengan Tuhannya Harun, tidak ada urusan dengan Tuhannya Musa. Ini hasil titik peluhku sendiri. Kamu lihatlah kekayaan aku. Tuan-tuan, kayanya Qarun, dia menyuruh hamba sahayanya usuk. Yang diusuk itu bukan gudangnya, bukan petinya. Kunci kekayaan Qarun diusuk. Akulah Qarun, orang kaya. Tuan-tuan tahu sekaya mana Qarun? Kayanya Qarun, tuan-tuan, sampai ke hari ini hartanya masih dicari orang. Tuan-tuan gali kat depan jumpa emas, harta Qarun. Padahal Qarun tak pernah sampai di situ pun. Cuma nisbah kekayaan, tuan-tuan, sampai ke hari ini hartanya masih dicari orang. Tapi harus diingat rumusnya, bila mana Allah beri ujian dengan susah, lulus. Tapi bila mana Allah uji dengan senang, gagal. Ditenggelamkan Allah dengan kekayaan. Maka manusia yang meletakkan kekayaan itu sebagai keunggulan manusia, belum tentu. Betapa ramai orang hari ini belum kaya rajin ke masjid. Dah kaya sedikit, jalan ke masjid dah tak ingat. Tuan-tuan, manusia ini, Masya Allah, kalau Allah uji dengan kekayaan, belum, kehidupan akan berubah. Jangankan hidup, masuk kafe, masuk restoran, cara order lain. Orang kaya, orang miskin, cara order lain. Tapi kita tak ada duit, datang ke restoran, kafe, air sirap berapa segelas ni, cuma tak ada duit. Cuba tanya dapat gaji, ada duit, dapat ibu harga apa makanan paling sedap kat sini. Jangankan hidup, cara order lain. Maka keunggulan manusia bukan terukur dari sumber kekayaan. Walaupun kaya itu salah, Masya Allah, silakan. Laisa al-ghina fil 'ardi walakin al-ghina fil qalbi. Rumusnya begitu. Bahkan kalau boleh orang Islam, kalau boleh jangan gagal hidup di atas dunia. Berprestasilah kita, tuan-tuan. Pastikan orang Islam semua-semuanya kaya. Tetapi dengan ikhtiar kita, kalau Allah takdirkan susah, itu sisi pandang kebaikan, harus memandang pada sisi pandang yang baik. Kalau salah kaya, maka Rasulullah akan melarang Abdurrahman ibn Auf, bahkan menantunya Uthman ibn Affan. Tetapi Rasulullah tidak melarang, kerana kaya itu bukan sesuatu yang sifat ma'arudhi. Umpamanya kita melihat rumah besar, kereta mewah, orang gajian ramai, bukan bermakna itu kaya. Walakinnal ghina fil qalbi, merasa cukup dengan pemberiannya Allah. Tuan-tuan, kalau kita diberikan 1 juta, berhenti cari duit. Padahal kita dah ada satu rumah agam besar, berhenti cari bina rumah. Kerana sifat dunia itu saat diberikan tidak akan merasakan puas. Kurang 2 hari sebelum kiamat sekalipun, dunia tidak akan mampu memberikan kepuasan. Tenanglah rumus itu, tuan-tuan. Maka keunggulan kualiti manusia tidak terukur dari sudut kaya. Bahkan tidak sedikit ada manusia meletakkan kehebatan manusia itu terukur dari sudut kekuasaan. Kalaulah keunggulan manusia, kehebatan manusia terukur dari sudut kedudukan, maka yang paling hebat itu adalah Fir'aun. Tuan-tuan kenal Fir'aun? Halo?
Tak berapa nak jawab lah tuan-tuan. Tuan-tuan kenal Fir'aun? Tak berapa nak jawab tuan-tuan. Ada belakang saya dengar kenal. Tapi kalau kenal Fir'aun masih bagus. Saya pernah ceramah satu tempat, ada yang kenal iblis. Kenal iblis? Kenal Ustaz. Fir'aun itu tuan, huruf Ain itu bukan kaisy. Huruf Ain itu kalau selama mana aliran yang masih datang daripada hidung, salah. Huruf Ain itu datang dari makhrajul huruf di sini. Kalau tutup hidung sekalipun masih boleh membunyikan huruf Ain dengan baik. Umpamanya kita membacakan istazah a'udzu Fir'aun. Kalau Fir'aun salah. A'udzu salah. Fir'aun itu tuan-tuan, ada satu kisah, ini riwayat sampai kepada kita, pernah didatangi oleh iblis. Iblis itu pernah datang kepada Fir'aun, tanya, "Hei Fir'aun, kau toleh ke belakang, kau lihat, kau kenal tak aku?" Iblis toleh ke belakang, kenal. Fir'aun toleh ke belakang, kau iblis. Mustahil tak kenal, kawan baik. Iblis berkata kepada Fir'aun, "Hei Fir'aun, kalau nak dibandingkan aku dengan engkau dari sudut kekuatan, aku jauh lebih kuat daripada engkau." Apa yang dikata dibalas oleh Fir'aun? "Iya Lis." Kan kawan baik kan panggil Lis kan. Tuan-tuan janganlah serius sangat, tuan-tuan berkelip lah tuan-tuan, tak ada masalah ya. Kan saya habiskan di sini. Fir'aun, kalau nak dibandingkan aku dengan engkau dari sudut kekuatan, aku jauh lebih kuat daripada engkau. Kata Fir'aun, iya. Diiyakan. Selevel Fir'aun tahu. Ya Lis. Bahkan Fir'aun, kalau nak dibandingkan aku dengan engkau dari sudut kekuasaan, aku jauh lebih berkuasa daripada engkau Fir'aun. Ya Iblis. Diiyakan oleh Fir'aun. Fir'aun tahu. Bahkan Fir'aun, kalau nak dibandingkan aku dengan engkau dari sudut kepandaian, kepintaran, aku jauh lebih tahu, lebih pandai aku daripada engkau Fir'aun. Ya Iblis. Selevel Fir'aun mengaku. Lalu apa kata Iblis lagi? Tapi Fir'aun, ada satu hal aku kalah dengan kau. Wadalis, ada satu hal. Apa dia tu Iblis? Kata Iblis kepada Fir'aun, walaupun aku lebih kuat, walaupun aku lebih berkuasa, walaupun aku lebih pandai daripada engkau Fir'aun, tetapi kesemua keistimewaan itu tidaklah sampai memberanikan aku untuk mengaku jadi Tuhan. Tuan-tuan, tidak ada satu riwayat pun sampai kepada kita Iblis pernah mengaku jadi Tuhan. Iblis itu tahu siapa Tuhan. Tapi manusia itu bila diberikan kekuasaan sombong sampai ana rabbukumul a'la. Kalimat itu dilakaukan Allah dalam Al-Quran. Sombong manusia bila diberikan kekuasaan, jabatan, pengaruh, kedudukan, kekuasaan, kalau tidak sesuai dengan rasional akal iman, sombong manusia. Belum diberikan jawatan, pantang jumpa orang, dia dulu angkat tangan, assalamualaikum, belum ada jawatan. Dah ada jawatan, jalan tak injak ke bumi pun tiada. Belum dapat kursi, rajin amalkan ayat kursi. Dah dapat kursi, ayat tak ke mana. Tuan-tuan, ini bukan politik ya, saya tidak ada urusan dengan politik. Tapi bila mana Allah berikan kekuasaan, Allah berikan kerajaan, kedudukan, pengaruh, itu bukan secara otomatik diberikan kebaikan. Hati-hati. Tetapi kita tidak menolak siasat. Siasat itu bahagian daripada agama. Menolak siasat itu mencari ataupun meletakkan, mencerakitkan, membuang satu belahan daripada nilai keberagamaan yang syumul. Hati-hati. Ustaz, saya tidak politik. Yang kotor itu bukan politik manusia. Bahkan tidak sedikit ada manusia meletakkan hebatnya manusia ini terukur dari sudut kepandaian. Tuan-tuan, kalaulah hebatnya unggul manusia diukur dari sudut kepandaian, maka yang paling hebat itu Haman. Ini jangan dengar kan? Tuan-tuan kenal Haman? Hello? Haman itu orang kanannya Fir'aun, yang desain engineer, arkiteknya piramid, bukan Fir'aun, Haman. Bahkan Abu Jahal pandai. Abu Jahal tuan-tuan, sebelum Rasulullah memberi gelar Abu Jahal, orang Arab memanggilnya dengan Abu Hakam, nama asalnya Umar. Orang Arab memanggil Abu Jahal itu dengan Abu, bapa, Hakam orang bijaksana. Tuan-tuan, orang Arab itu banyak kabilah, dan setiap kabilah itu dikumpulkan setiap pemuka orang pandai duduk dalam satu persatuan di Darun Nadwah. Pemimpin kepada persatuan orang-orang pandai di setiap kabilah itu adalah Abu Jahal, yang paling muda, umurnya tidak jauh dengan Rasulullah SAW. Tapi kenapa dia mendapatkan gelar Abu Jahal? Ada kisahnya panjang tuan-tuan, kalau saya ceramah tuan-tuan sampai ke subuh ni. Memandangkan ini kali pertama saya datang ke sini tuan-tuan. InsyaAllah kita berhenti subuh kan tuan-tuan.
nak tunggulah saya nak balik. Tuan-tuan, daripada subuh tadi saya pukul 5 tuan-tuan. Live pukul 6.30 di TV Al-Hijrah. Pukul 10 tadi baca doa. Baca doa ada wedding. Kemudian pergi open house. Kemudian ada rakaman tadi untuk Jabal Nur punya TV Al-Hijrah. Baru ke sini tuan-tuan. Saya naik motor. Kalau dengan kereta, subuh saya sampai tu. Jam 1. Jadi dengan bag saya tu, motor, alhamdulillah sempat juga sampai. Tadi tu lewat itu pun tak sempat nak habis. Masya Allah, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Kalau kita merasakan penat, tidak ada apa dengan penatnya para nabi, para rasul, para ulama berjuang untuk hari ini. Kita merasakan nikmatnya Islam dan iman, itu hasil perjuangan mereka yang mendayung umat manusia yang hanyut ke lembah kemusyrikan kepada bertauhid, mengenal Allah khaliqul insan wa khaliqul alam. Kalaulah tidak terbit di minda fikiran kita untuk hal-hal yang boleh menghadirkan syukur kepada Allah, hadirkan, rasakan bahawa kita masih lagi Islam. Sebab itu Ustaz, saya Masya Allah ada masalah dengan isteri. Tuan-tuan, kalau pulang isteri masih sujud kepada Allah, syukur. Anak-anak masih sujud untuk kepada Allah, kerana dia masih meletakkan Allah sebagai Tuhan, syukur. Abu Jahal itu kenapa dipanggil dengan Abu Jahal? Kerana berpaling daripada kebenaran. Berpaling daripada kebenaran itu sifatnya disebut dengan jahil, orangnya disebut dengan jahal. Kenapa? Kerana Abu Jahal ini setiap malam hobinya mengendap, mengintip apa yang dibacakan oleh Rasulullah. Panjang kisahnya tuan-tuan. Bahkan Rasulullah itu tahu, berlaku dialog dengan Abu Sufyan. Abu Sufyan itu sebelum Islam. Ada 3 orang yang ini pemuka-pemuka Quraisy ini. Setiap malam mengendap rumah Rasulullah. Lalu bila mana nak pulang, Abu Jahal tahu bila nak menghampiri waktu subuh, Rasulullah akan keluar. Bila mana mendengarkan azan, keluar untuk salat bersama para sahabat. Ketika itulah Abu Jahal, Abu Sufyan dan ada seorang sahabat dalam riwayat sahabat itu saya lupa namanya, dia akan keluar kerana di situ cuma jalan yang menuju ke rumah Rasulullah. Mereka terserempak ketiga-tiga ini. Abu Jahal kata, "Ya Abu Sufyan, ke mana kamu?" Padahal Abu Jahal tahu ke rumah Muhammad. Ke rumahnya Muhammad. Lalu Abu Jahal mengatakan, "Hei Abu Sufyan, kamu itu pemimpin kamilah kamu. Kalau orang Quraisy tahu bahawa kita mengendapnya Muhammad, kita mendengarkan bacaan Muhammad di siang hari, apa yang kita tidak tuduh Muhammad, apa yang tidak kita katakan kepada Muhammad, elok-elok malam-malam kita mengintip. Kalau Quraisy tahu, mereka akan ikut Muhammad berbondong-bondong. Maka jangan datang lagi Abu Sufyan." Orang Arab ini tuan-tuan, walau macam mana jahil sekalipun, ada yang menjadi dagingnya orang Arab. Satu, dia akan berpegang pada janji. Satu, dia memuliakan tetamu. Tambah-tambah lagi, ini pemimpinnya Quraisy. Maka 3 orang itu memberikan janji, malam esok jangan datang. Kalau orang Arab tahu, mereka akan ikut Muhammad beramai-ramai. Siang kita kata Muhammad gila, Muhammad ini merampas kekuasaan, Muhammad ini memperolokkan agama nenek moyang kita. Elok-elok malam-malam jangan datang lagi Abu Sufyan. Abu Sufyan mendengarkan yang kata ini, yang memberikan ugutan ini Abu Hakam. Ini Raja Quraisy pada ketika itu. Confirm dia tak datang. Lalu Abu Sufyan datang. Ya, Abu Jahal tak datang. Abu Jahal tahu Abu Sufyan dah kena warning, tak datang. Dia datang. Dan seorang lagi, dua-dua mangkuk ni mesti tak datang. Dia datang. 3 orang datang lagi. Malam kedua bila nak balik, terserempak lagi. Abu Sufyan, datang lagi engkau. Jangan datang lagi Abu Sufyan. Kita ini orang Arab, kita ini Quraisy yang mempunyai kedudukan, kita berpegang pada janji, jangan datang. Kalau datang, orang Quraisy tahu, mereka akan ikut Muhammad. Datang lagi malam kedua, jangan datang lagi. Ke malam ketiganya Abu Sufyan kata, Abu Jahal tak akan datang lagi. Malam ketiga datang lagi Abu Jahal. Abu Sufyan pun datang lagi kerana yang warning itu rajanya Quraisy. Berturutan ketiga malam itu mereka ketiga-tiganya hadir. Pada malam keempat mereka tetap hadir, dan kali ini Abu Sufyan yang bersuara, Abu Jahal. Tersempak balik, kali ini Abu Sufyan. Sebelum itu belum Islam. Abu Hakam. Aku ingin bertanya, jauh daripada sudut hati ini dirakamkan dalam riwayat itu sampai. Jauh daripada nurani, jauh daripada lubuk hati. Benar ataupun tidak Muhammad itu Rasul? Benar ataupun tidak yang dibacakan Muhammad itu kalam daripada Tuhan? Benar ataupun tidak? Jauh daripada hati Muhammad. Lalu kata Abu Jahal, apa kata? Abu Sufyan, Muhammad itu Rasul. Yang dibacakan Muhammad itu benar kalam Tuhan, tapi Makkah ini milik siapa? Abu Jahal tahu siapa Rasulullah. Tahu tetapi berpaling daripada pengetahuan itu. Sifat itu disebutkan jahil.
orang itu disebut dengan jahal. Kisah itu disampaikan oleh Jibril kepada Rasulullah SAW. Keluar daripada kalam lisan mulia Rasulullah, Abu Jahal. Sejak daripada itu dipanggil Abu Jahal. Dan Abu Jahal tak kisah dipanggil Abu Jahal. Kita ada orang hari ini yang tidak beriman kepada Allah, bila mana dipanggil kafir, sama masalah. Kafir itu kabur, berselimut daripada menimbul kebenaran, walaupun kita tidak menimbulkan polemik. Tetapi kalau bertemu pada titik ilmu, itu saling meraihkan di antara satu sama lain. Itu pentingnya pada jalannya belajar, untuk kita saling membina keharmonian. Pentingnya untuk kita belajar supaya dengan ilmu itulah yang akan saling menghormati di antara satu sama lain. Yang timbul kerancuan dalam kalangan masyarakat hari ini apabila kita berolok-olok tentang urusan ilmu, yang mengatakan hanya kita pandai, orang lain semua jahil, orang lain semua ahli syubhat, orang lain semua ahli bid'ah. Itu masalah. Seolah-olah ulama yang meninggalkan apa yang kita amalkan pada saat ini itu tidak ada dasarnya. Masya Allah, ini tanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini saya sangat jarang saya sebutkan hal-hal yang begini, tapi tumbuh banyak di permukaan masyarakat kita. Ada orang yang masih menyalahkan zikru ba'da salatul jamaah bisawtul jahr. Ada yang memasalahkan kunut sampai ke hari ini belum selesai. Ada orang membinakan, Masya Allah. Tahlil, ada orang memberikan menyatakan itu masalah, Masya Allah. Sambutan maulid sekali lagi disebut, saya jarang tahu, tapi apabila pergi kepada kandang wilayahnya, kita bersepakat untuk hal-hal yang berlakunya khilaf, silakan. Kita tidak memaksa kamu untuk berzikir secara berjemaah ba'da salat isya. Kita tidak memaksakan kalian, seperti mana kita mengharapkan jangan kalian menuduh kami pelaku bid'ah semua. Kalau kamu masih punya dalil, kami juga ada punya dalil. Panutan kita adalah ulama yang bersambung pemahamannya satu jalan itu, jalan yang bersumber daripada Rasulullah, itu disebut dengan nahaja. Sistem ini disebut dengan manhaj. Tetapi daripada Rasulullah sampai kepada kita itu akan ada banyak jalannya, kerana kita tidak hidup sezaman dengan Rasulullah. Sebab itu jangan sombong dengan ulama. Kita harus mengambil daripada jalannya ulama, kerana kita tidak hidup sezaman dengan Rasulullah. Ada tuan-tuan, kita kembalilah kepada Quran dan Sunnah. Saya mudah kembali kepada Quran dan Sunnah. Sebelum pada Quran dan Sunnah, perkataan kembali. Kembali kepada Quran dan Sunnah. Masya Allah, betul, bagus. Tetapi saya nak sebutkan begini, kita kembali. Kalaulah digunakan perkataan kembali, bermakna kita dah ke mana-mana. Maka saya sebutkan sebelum itu kita ke mana? Ada kita, apa yang kita amalkan itu jauh daripada tuntunannya baginda Nabi SAW. Yang kita melakukan tahlil, yang kita ziaratul kubur, itu semua ada dalilnya. Kalau tidak bersetuju silakan, tapi jangan di sini. Kita tidak pernah mengatakan orang yang tidak ingin qunut itu batal solat subuhnya, tapi jangan dibawa ke sini. Di sini keadaannya mazhab Syafi'i. Apa salahnya kalau kita menghormati? Itulah konsekuensi apabila kita bertasawuf. Itulah konsekuensi apabila kita saling meraihkan di antara satu sama lain. Tetapi penyakit hati itu tidak akan membiarkan orang. Dan ini akan menyambut legasi daripada makhluk yang pertama berbuat silap kepada Allah. Kesalahan pertama yang dilakukan dalam kalangan makhluk Allah itu bukan zina, bukan tidak solat, tapi sombong. Yang memakai kesombongan, apa yang dipakai kesombongan? Pemakai itu disebutkan labasa. Makhluk ini disebutkan iblis. Asal namanya Azazil. Daripada suku bangsa Jin, tinggal di atas muka bumi Allah dulu, kerana maqam ibadahnya hebat, dinaikkan, diletakkan dalam syurga puluhan ribu tahun sebelum Adam alaihi salatu wasallam diciptakan. Maka kita belajar untuk sudah tuan-tuan, sudah tiba masanya kita bertemu pada titik yang boleh menyatukan kita. Kalau itu yang kamu jadikan pegangan, silakan, tapi jangan dibawa kepada masyarakat. Tidak semua orang mampu memahami dalil. Yang kita harus sibukkan itu bagaimana untuk qiraatul Quran, bagaimana kita berzikir berbekas hatinya, bagaimana khusyuk untuk salat. Sampai ke hari ini tuan-tuan, ratusan ribu rakaat sujud yang kita persembahkan, berapa peratus yang telah memberikan khusyuk kepada Allah. Yang kita harus sibukkan ke situ tuan-tuan. Ini ada tajuk kan, itu menjadi alumni Ramadan sejati kan. Ini muqaddimah kan, ini muqaddimah, nanti kita masuk ke tajuk. Dan ada hubung kait dengan Ramadan. Ramadan itu apa tuan-tuan? Ramad dari Rambah. Sebelum Ramadan Sya'ban. Sya'ban dari kata syu'uban. Kita temukan akar katanya waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Saya itu orang yang gemar sejarah. Kita belajar tentang etimologis bahasa. Kenapa itu dinamakan Sya'ban? Sebelum Sya'ban Rajab. Rajab itu satu daripada bulan haram. Kenapa Rajab itu disebut satu daripada bulan haram? Kerana
sejahil-jahil masyarakat jahiliyah sekalipun Rajab tidak berperang. Kerana Rajab itu bulan yang diharamkan mereka duduk dalam rumah. Tapi bila masuk bulan Sya'ban, kerana cuaca mulai makin panas, mereka sudah tidak betah berada dalam rumah. Kerana air yang ditampung, bekalan air sudah mulai makin habis, maka mereka harus berselerakan, urusannya mencari air. Keadaan berselerakan itu disebut dengan Sya'ban. Dan kata syu'uban, Allah katakan waja'alnakum syu'uban, aku jadikan manusia itu berpuak-puak. Dari akar kata itulah syu'uban, Sya'ban, berpuak-puak, berpecah-pecah, urusannya mencari air. Kerana Rajab mereka berada dalam rumah, banyak air yang dihabiskan, dah habis bekal air, masuk bulan Sya'ban mereka harus keluar cari air. Kerana cuaca mulai makin panas, berganjak hari demi hari makin panas, waktu demi waktu makin panas, makin panas, makin panas, kemuncak kepada hari yang panas itu disebut dengan Ramadan, ditambah alif dan nun di belakang memberikan sifat superlatif Ramadan, yang paling panas, membakar terik yang menghangus. Ramadan telah berlalu pergi, Syawal telah berlalu pergi, dan tidak ada jaminan akan diulang sekali lagi Ramadan dalam kehidupan kita. Maka apa yang ditinggalkan ini menjadi hasil daripada tarbiyah Ramadan 30 hari itu untuk kita bawa natijah ke 11 bulan yang lain. Tuan-tuan, saya sebutkan, ukuran keberhasilan Ramadan tidak diukur ketika Ramadan. Kalaulah kita nak pastikan adakah kita berhasil melewati Ramadan, menjadi tetamu Ramadan yang berhasil, tidak diukur ketika Ramadan, diukur setelah Ramadan. Kenapa momen paling awal setelah kita berada di tarbiyahnya Ramadan, setelah Ramadan berlalu pergi? Kerana ada orang beribadah kerana Ramadan. Itu salah. Bukan beribadah kerana Ramadan. Ramadan makhluk. Kalau ibadah seseorang kerana Ramadan, bila mana berlalu pergi Ramadan, dia angkut sekali dengan amalnya. Sudah tidak ditemukan solat sunat, puasa sunat tidak ditemukan, qiraatul Quran tidak ditemukan dari riwayat kehidupan, apatah lagi qiyamul lail, tahajud, sudah tidak wujud dalam riwayat kehidupan. Datang lagi Ramadan baru ada balik. Itu beribadah kerana Ramadan. Tetapi penggunaan istilah yang tepat, kerana kita tahu ada kemuliaan yang bersandingan dengan tempat, ada kemuliaan yang bersandingan dengan waktu. Maka kita beribadah bukan kerana Ramadan, tetapi kita beribadah bersempena dengan Ramadan. Sebab itulah momen pada awal bila mana berlalu perginya Ramadan disebut dengan Idul Fitr. Idul Fitr, Id kembali. Al-Fitr itu kata ulama dalam menafsirkan apa maksud fitrah, itu kesucian, taat kepada Allah. So itu makna hari raya. Ada open house lagi. Laisa al-Eid labis al-jadid walakin al-Eid ta'atuhu tazid. Eid itu bukan tentang urusan berpakaian baru. Apa itu bahagian daripada sunnah, silakan pakaian baru. Itu sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pemaknaan Eid ta'atuhu tazid, ketaatan yang makin bertambah. Dan inilah sifat kepribadian orang yang menjadi alumni-nya Ramadan. Kalau ada orang mampu istiqamah selepas daripada Ramadan, konsisten, itulah orang yang berhasil untuk mendapatkan Ramadan. Paling kurang tuan-tuan, dalam surah Ali Imran Allah meletakkan kalau nak diukur keberhasilan Ramadan, orang itu harus as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirin. Kalau kita bahaskan satu-satu, insya-Allah 2 minggu depan selesai dah tuan-tuan. Jadilah orang yang benar dalam meletakkan situasi hati sabar. Puasa itu tentang sabar tuan-tuan. Satu-satunya amal ibadah yang Allah katakan untuk aku cuma puasa. Kenapa Allah mengatakan apa pintu gerbangnya amal ibadah diterima oleh Allah? Salat. Tapi Allah tidak mengatakan salat itu tuan. Salat itu pintu gerbangnya untuk diterima amal ibadah yang lain. Selesai urusan salat, yang lain selesai. Tapi kalau tidak lulus urusan salat, yang lain ditolak mentah-mentah oleh Allah. Tapi sehebat itu pun amalan salat, Allah tidak mengatakan salat untuk aku. Yang Allah katakan satu-satunya ibadah untuk aku cuma puasa, kerana hubung kait dengan sabar. Bahkan kalau kita mencermati kenapa Allah mengatakan hanya puasa untuk aku, cuma tuan-tuan, puasa itu kita berurusan langsung dengan Allah. Bagaimana tu Ustaz? Kalaulah ada orang datang kepada kita, dia mengatakan saya bersolat, maka kalau kita melihat orang itu rukuk, i'tidal, sujud, maka kita mengatakan secara zahir, secara syariat benar dia bersolat. Kerana tampak zahirnya kita mengatakan dia bersolat. Contoh yang lain
musim orang pergi haji. Dia katakan saya alhamdulillah dijemput menjadi duyuf rahman pergi haji. Kalau kita ikut dia, kita melihat dia tawaf, sa'i, wukuf dan yang lain-lain, maka secara zahir, secara syariat kita mengatakan benar dia telah menunaikan haji kerana nampak. Tapi kalau puasa itu tuan-tuan, ibadah yang perbuatannya tidak boleh dilihat, perkataannya tidak boleh didengar. Apabila kawan kita datang mengatakan saya hari ini puasa, kan belum tentu. Kerana wajahnya ketika berpuasa dan ketika tidak berpuasa sama. Sebab itu puasa itu urusan yang mutlak, kita berurusan dengan Allah. Depan khalayak kita tidak makan, tidak minum, menjaga perkara yang boleh membatalkan puasa. Dibelahkan daripada khalayak, kita tetap menjaga urusan itu. Matlamatnya apa? Allah. As-sabirin. Ini ada antara emosi, antara sifat yang mulai makin hakis dalam kehidupan itu adalah tentang sabar. Ada ulama mengatakan dalam makalah kitab-kitab mereka, tuan-tuan, bersabarlah, jangan mudah marah tentang urusan-urusan yang kecil. Ulama mengatakan usahakan tahanlah nafsu kalian, amarah kalian itu, janganlah marah dalam perbuatan perkara-perkara yang kecil. Tahan, jangan marah untuk perkara-perkara yang kecil. Dan di hujung dia itu menyebutkan dunia itu kecil. Janganlah kita marah untuk urusan-urusan dunia, tuan-tuan. As-sabirin was-sadiqin. Jadilah orang yang benar. Puasa itu apa natijahnya? Jadi orang yang benar pada sudut penyaksian kita kepada Allah, pertuturan kita, perlakuan kita itu harus benar. Kalau Allah berikan hidup di sini, apapun yang Allah berikan amanah, kita lakukan dengan benar. Itu telah diukur oleh Allah Subhanahu wa taala bersama kebaikan dengan Allah. Kalau kita berada di sini, itu kerana Allah Maha Baik. Kalau kita bekerja di situ, kerana itu titipan daripada Allah. Laksanakan. Jadilah orang yang benar dari sudut perkataan kita, benar dalam kita menjalani rutinitas kehidupan kita. Was-sabirina was-sadiqina wal-qanitin. Ini yang paling suka, tuan-tuan. Qanitin, istiqamah. Tuan-tuan, saya sebutkan begini, tuan-tuan, nak ke masjid mudah, nak baca Quran mudah, wallahi mudah, nak puasa mudah. Yang susah nak istiqamah ke masjid, nak istiqamah baca Quran, nak istiqamah sedekah, itu yang susah. Nak ke masjid mudah, nak istiqamah ke masjid, nak solat mudah, nak istiqamah solat itu yang susah. Apatah lagi istiqamah solat dengan takbiratul ihram bersama dengan imam. Wal qanitin. Tapi kalau ada orang mampu istiqamah, Masya Allah, itulah orang yang menjadi alumni Ramadan. Kenapa bulan Ramadan kita mampu mengifakkan ba'da salat isya berjamaah 1 jam kita boleh peruntukkan waktu untuk salat sunat dan yang lain-lain? Kenapa tidak di bulan ini? Padahal ukuran dimensi bergeraknya waktu sama. Wal qanitin wal munfiqin. Puasa itu tidak ada urusan kalau tentang bukan urusan saling berbagi manfaat. Sedekah, infak. Lihat-lihatlah kiri dan kanan kita, tuan-tuan. Bila mana kita menyuapi makanan, ada orang yang bertarung, ada orang yang belum pulang semata-mata untuk mendapatkan sesuap nasi. Maka tetapkan dalam fikir, la kaifa akhaf min al-faqr wa ana 'abdul ghani. Kenapa kita harus khawatir? Kenapa kita harus risau, takut kepada kemiskinan? Kita ini hamba kepada Sang yang Maha Kaya. Mintalah kepada Allah. Ikhtiar, tuan-tuan, ikhtiar. Tapi ikhtiar kita itu bukan memberikan bekas. Bekasnya adalah hasilnya mutlak milik Allah. Kita tidak ditanya tentang apa yang kita dapatkan. Kita ditanya apa yang kita usahakan. Sebab itu dunia itu disebutkan jalan ikhtiari, kasbi. Jalan untuk kita berikhtiar. Tuan-tuan, silakan berprestasilah. Allah berikan zuriat, pastikan dia taat kepada Allah, belajar rajin supaya dikembalikan kepada masyarakat untuk memperjuangkan agamanya Allah. Kita setiap orang itu ada tanggungjawab untuk agama. Dakwah itu bukan urusan dai, bukan urusan kerja. Masya Allah, itu bukan, tidak ada hubung kaitnya dai itu dengan jawatan, dengan dua huruf di hadapan itu. Allah mengatakan setiap orang itu dai, yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kalau kita meletakkan dakwah tentang urusan-urusan orang-orang tertentu saja, miskin ilmu kita ni, tuan-tuan. Munfikin, tengok-tengoklah tuan-tuan jiran-jiran kita itu macam mana. Ada orang yang barangkali susah, adik-beradik kita, tuan-tuan, tengok-tengok. Kerana itulah hasil daripada kita bermujahadah di dalam bulan Ramadan. Kita boleh berinfak sedekah di bulan Ramadan. Kenapa tidak disambung ke bulan-bulan yang lain? Ini disebut dengan menjadi alumni Ramadan yang kita bawa sampai Allah kembalikan kita bertemu dengan Ramadan. Tak kira ini Dzulqa'dah, sebutan Dzulqa'dah itu kita orang Melayu itu, Dzulqa'dah ataupun Dzulqa'dah.
Nanti kita akan merapat kepada Dzulhijjah, kita akan merapat kepada ibadah kurban. Kurban itu apa? Kurban itu bukan tentang urusan sembelihan. Sembelihan itu perilaku. Kurban itu dari kata qoroba, dekat. Sahabat qarib. Dari istilah itu qoroba. Kenapa disebutkan korban ditambah alif dan nun? Sama dengan Ramadan tadi, alif dan nun memberikan sifat superlatif. Qoroba dekat, tambah alif dan nun, kurban. Perbuatan itu boleh membawa kita paling mendekat dengan Allah. Maka kita sembelihan bukan urusannya sembelih binatang itu, tetapi adakah amal itu membawa kita dekat dengan Allah. Bukan kita nak bertanding lembu mana yang paling besar lebih mahal, bukan. Terutama dalam masyarakat kita yang paling murah itulah yang kita, Masya Allah, itu kita tidak menghayati tentang nilai kurban. Munfiqin, bagi-bagilah tuan-tuan, tengoklah kiri dan kanan. Satu daripada nama kita yang Allah sebut dalam Al-Quran, An-Nas. An-Nas itu nama manusia yang paling banyak disebut dalam Al-Quran. 241 kali Allah sebut dalam Al-Quran. Bahkan ada satu surah namanya An-Nas. Favorite kita tu tuan-tuan ya, Zuhur yang tu, Asa yang tu. Ini bukan kat sini tuan-tuan, saya sebut negara Zimbabwe. Sini insyaAllah rakaat pertama Al-Baqarah, rakaat kedua Al-Ma'idah. Muka macam tak perhati je tuan-tuan. Okay. An-Nas itu apa maksudnya tuan-tuan? Makhluk yang ada kecenderungan bersosial. Kenapa kita suka hidup di lapangan kita ini? Kenapa kita suka hidup di karya kita? Kerana ada manusia yang lain. Bayangkan tuan-tuan, kalau di Bandar Kajang ni, bayangkanlah tuan-tuan, semua harta-harta yang ada di sini saya punya. Duit-duit yang berjuta tu saya punya. Kereta-kereta, rumah-rumah mewah, semua saya punya. Tapi saya seorang-seorang je duduk kat sini tuan-tuan. Kenapa kita suka pergi mall, bazar? Kerana ada orang lain. Bayangkan kalau kita pergi mall, kita seorang-seorang je, seminit balik. Jangankan kita hidup di atas dunia, Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam tinggal dalam syurga sunyi. Walaupun ada perbezaan dalam kalangan ulama mengatakan syurganya Nabi Adam berbeza dengan syurga yang bakal kita diami nanti. Kerana syurga Nabi Adam masih berlaku perintah, masih ada larangan. Syurga yang bakal kita diami nanti insya-Allah sudah tidak berlaku perintah, sudah tidak ada larangan. Sesoleh mana kita sekalipun tuan-tuan, bila mana kita ingin sujud dilarang oleh Allah, ukuran waktu untuk sujud dah lewat. Sujud itu tuan-tuan, bila mana kita sujud, itulah kesempatan terbaik. Bila mana kita dipindahkan alam daripada alam hayat ke barzakh, sudah tidak diperintahkan sujud. Padahal itu adalah membina kedekatan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Bila mana kita mampu sujud, itulah nikmat paling besar dalam hidup ini. Sebab itu bila mana kita melihat anak kita sujud, syukurlah pada Allah. Ada orang yang berjuang puluhan tahun tidak pernah meletakkan dahinya untuk bersujud kepada Khaliqul Insan wa Khaliqul Alam. An-Nas, makhluk yang ada kecenderungan bersosial. Tengok-tengoklah kiri dan kanan kita tuan-tuan ya. Barangkali ada jiran tetangga kita yang berlapar, ada adik-beradik kita yang susah, sahabat adik kita yang susah, bantulah. Surah Masjid, infak, jangan tentang urusan itu tipu, itu urusan tipu, urusan dia dengan Allah. Tetapi Allah tidak akan membiarkan setiap perbuatan baik kita itu tanpa disukai oleh Allah. Tidak akan dibiarkan oleh Allah tuan-tuan. Kita berjalan keluar, nampak rantingan kayu, walaupun tidak ada manusia yang melihat, Allah yang maha melihat, itu akan dikira oleh Allah. Barangkali asbab itulah ke syurga kita. Barangkali bukan tuan-tuan, kita ke syurga dengan salat kita. Ini Masya Allah tuan-tuan, kalaulah saya, mohon maaf tuan-tuan, kalau saya nak mengharapkan syurganya Allah dengan salat saya, tuan-tuan, itu tidak akan pernah melayakkan saya ke syurganya Allah. Kerana kita tahu sekhusyuk mana salat kita, mohon maaf. Kalau kita mengharapkan ke syurganya Allah dengan sedekah kita tuan-tuan, wallahi itu tidak akan melayakkan kita ke syurganya Allah. Kerana kita tahu seikhlas mana sedekah kita itu. Kita ke syurganya Allah bukan kerana solat kita, bukan kerana puasa kita, bukan kerana haji umrah kita. Kerana kita ke syurganya Allah kerana belas ihsan, ridhanya Allah. Bahkan kata Umar Al-Khattab, ridhanya Allah, Allah sembunyikan daripada bersandar pada bahagian mana ibadah kita. Boleh kali dengan keberadaan kita di sini hari ini, Allah ridha. Boleh kali ini kita berjalan, ada rantingan kain. Boleh jadi kita keluar berikan salam kepada saudara kita, Assalamualaikum. Kita berikan senyuman, idkhal sarura 'ala muslim, memberikan kebahagiaan dengan kita berziarah pada bulan ini, bahkan bulan Syawal yang lepas. Bahagia teman kita, Allah ridha dengan itu. Barangkali itu. Sebab itu jangan perkecilkan ibadah walaupun kecil. Tuan-tuan, saya faham yang hitam tu tak ke mana dah. InsyaAllah ini minit-minit terakhir tuan-tuan ya. Sambil nak habis. Hitam tu tak ke mana dah pergi. Yang putih je. Allah
Tuan-tuan, saya tak pandai berceramah kalau setengah jam. Saya minimum 3 jam. Ini muqaddimah pun ni, tuan-tuan. Munfiqina yang terakhir, tuan-tuan, wal mustaghfirin. Tidak ada gunanya kita hidup kalaulah waktu-waktu yang Allah berikan tidak menjadikan kita hamba yang memperakui dosa-dosa dan kesalahan kita. Di antara hal-hal yang bersandingan dengan kebaikan itu adalah dzikrul dzunubi al-madiyah. Al-Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani dalam kitab Nasaihul Ibad berulang-ulang kali meletakkan dzikrul dzunub al-madiyah. Ingat-ingat, kenang-kenanglah dosa kita, tuan-tuan. Bukan kita mengingat dosa kita itu bukan untuk menimbulkan ketakutan, tetapi sebagai aspirasi Allah itu Maha Pengampun, kita harus termotivasi untuk wasari'u ila maghfirah. Bergegaslah, tuan-tuan. Ustaz, ada orang dia itu minta ampun, kadang-kadang ulang lagi buat dosa. Itu bagaimana kedudukannya, tuan-tuan? Beginilah saya beri pemaparan, tuan-tuan. Kita bertaubat, kita beristighfar kepada Allah, bukan untuk menjadikan kita manusia maksum setelah itu. Kita pasti akan terjungkal, silap lagi. Tetapi bagaimana kita silap lagi, bergegas lagi minta ampun kepada Allah. Bukan bagaimana kita astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Selepas itu tidak bermaksiat, tuan-tuan, itu maksum. Bukanlah kita taubat maka selepas itu kita menjadi manusia yang tidak pernah berbuat silap. Kata ulama, taubat itu bila mana kita taubat dan akan terjungkal silap lagi, terus bergegas lagi, wasari'u ila maghfirah. Diulang-ulang, mudah-mudahan bila mana kita dikembalikan kepada Allah, bersungguh tentang tubuh kembali kepada Allah, kembali kepada Allah, tubuh ilallahi taubatan nasuha. Kita hidup atas dunia, tuan-tuan. Lama kan kita hidup di atas dunia, tuan-tuan. Dunia itu dunuwun, singkat. Sebentar, tak lama pun kita, tuan-tuan. Bahkan kalau kita amati kita umatnya Rasulullah, baina 60 wa 70, daripada 60 ke 70 tahun. Sebab itu kalau ada orang malam ini umurnya telah mencecah 40 tahun, kalau disandarkan pada umurnya Rasulullah SAW, kerana kita umatnya Rasulullah, kurang lebih 23 tahun lagi. Kalau malam ini umurnya telah mencecah 50 tahun, kurang lebih 13 tahun lagi. Kalaulah ada orang umurnya malam ini telah mencecah 62 tahun 11 bulan, tak payah nak pantang apa, tuan-tuan, makan apa. Tapi bukan begitu urusannya. Tidak semua meninggal 63 tahun. Meninggal itu mutlak miliknya Allah, bukan berdasarkan huruf, pangkal huruf pertama itu. Bukan A mati dulu, B setelah itu C. Kalau begitu orang pakat tukar nama, tuan-tuan. Ya nama Amin, Aiman, Abdullah, pakat tukar jadi Zainuddin, Zubaidah. Ngaku aku tukar nama. Bukan begitu, tapi yang pasti apapun keadaan, kita akan dipanggil pulang oleh Allah. Kita hidup di dunia, tidak akan kekalnya esok atau lusa, ajal akan tiba. Selagi kita hidup, janganlah lupa menyediakan bekal yang akan dibawa. Sekali lagi, bekal, watazawwadu fa inna khairuz zadi taqwa. Jangan kita biarkan hari ini, bahkan hari-hari yang mendatang, perbanyakkan istighfar kepada Allah. Astagfirullah. Dengan duduk di sini, tuan-tuan, mendengarkan kalimat astagfirullah. Latih hati. Kadang-kadang hati ini kena jantan, tuan-tuan. Hati itu, Masya Allah, kenapa hati itu disebut dengan qalbun? Pakai qaf, jangan pakai kaf. Ini kalbun, anak anjing, tuan-tuan. Saya ada kalbun, anak anjing. Qalbun, tuan-tuan, qalbu. Qalbu itu sesuatu yang mudah dibolak-balik. Maghrib tadi berjamaah, Isya kalau dipanjangkan umur berjamaah, subuh belum tentu. Ada orang, Masya Allah, 11 bulan dah tak bertemu dengan subuh. Ada orang yang setahun dah tidak bertemu dengan subuh berjamaah di masjid. Ada orang yang sampai ke hari ini belum tahu subuh itu berapa rakaat. Tapi dalam lama-lama itu kita dipilih oleh Allah untuk insaf, kembali kepada Allah. Syukur, tuan-tuan. Ma'asyarul muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Saya tidak berhajat untuk panjangkan. Mudah-mudahan apa yang disampaikan itu adalah saham saya untuk akhirat saya, dan apa yang saya sampaikan itu kalau ada pahalanya
Mudah-mudahan itu untuk ibu dan ayah arwah ayah saya. Mudah-mudahan kita berdoa satu saat kita berkumpul di sini, dan saya doakan tulus ikhlas. Mudah-mudahan satu saat nanti kita akan kembali dikumpulkan Allah di dalam syurganya nanti, insyaAllah. Saya datang bukan untuk mengajar tuan-tuan, sekadar untuk tumpang barokah ibu-ibu dan ayah-ayah saya di sini. Mudah-mudahan kita saling mendoakan di antara satu sama lain. Bila mana nanti dalam syurga tuan-tuan, ibu-ibu dan ayah melihat kiri dan kanan, dan kalian tidak menemukan saya dalam syurga, tolonglah ingatkan Allah. Saya pernah datang ke sini mengingatkan ibu-ibu dan ayah-ayah yang saya kasih untuk beriman kepada Allah, untuk beriman kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan itu akan menyatukan kita di dalam syurganya nanti, insyaallah. Mudah-mudahan kita menjadi pribadi mukmin yang sentiasa menjadi alumni Ramadan yang sejati. Memang Ramadan itu adalah sesuatu yang akan menjadi hal-hal yang kita rindukan dalam kehidupan kita. Bermasalah kalau orang yang tidak menjadikan Ramadan itu pada sisi pandang kemuliaannya tertentu dalam nurani dan hati kita, tuan-tuan. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Aku qouli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsira. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Biorozi kita. Jadi banyak sangat yang input yang kita dapat pada malam ni, dan insya-Allah kalau ada rezeki Ustaz akan datang lagi, kan? Insya-Allah. Jadi kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Dan insya-Allah selepas